Wana-wana Rimawasti Kaing Iwang Panjati Awan. Oh ya udah, kamu kembali aja ke kamar, nggak usah dipedulikan. Dulu waktu aku tidur di situ, itu hampir tiap malam mengalami kejadian seperti itu. Itu bukan manusia, kata orang. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum memulai cerita, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada teman-teman yang telah mau mensubscribe, memberikan like, berkomentar, atau bahkan men-share cerita-cerita yang saya bagikan. Saya juga ingin mengucapkan selamat datang kepada teman-teman yang telah mau mengunjungi channel kami ini. Semoga terhibur, semoga mendapatkan manfaat. Langsung ke cerita. Cerita yang ingin saya ceritakan kali ini cerita dari kenalan, dan kejadiannya terjadi di Surabaya sekitar tahun 2000, sekitar 2003 ya. Nah, cerita ini dialami oleh Asep. Jadi Asep ini bekerja di sebuah toko yang lumayan besar ketika itu di daerah Surabaya, dan tokonya ini belakangnya kuburan dan terus perkampungannya, dan agak terpisah dari toko lainnya. Nah, di toko yang besar tersebut ada gudangnya di belakangnya. Jadi ada ruangan toko besar, terus ada ruangan belakang yang lumayan luas, yang di ujungnya di situ ada gudang, dan ada tempat tidur para karyawan ya. Jadi para karyawan yang bersedia tidur di situ, tempat itu disediakan gratis. Cuma anehnya ketika Asep diterima bekerja di situ, ternyata tidak ada satupun karyawan yang tidur di situ ya. Jadi dia memindahkan barangnya sendirian di kamarnya, padahal kamarnya cukup luas dan cukup nyaman sebenarnya, tapi ternyata karyawannya pada ngekos ketika itu, dan dia harus tinggal di situ sendirian, dan dia biasa saja memindahkan barang di situ. Karena dia juga tidak punya uang untuk ngekos, dia memutuskan tinggal di situ. Di situ juga disediakan dapur, alat-alat masak kalau mau masak ya, bahkan diberi beras di situ. Kalau dia mau masak beras, tinggal menyiapkan lauknya sendiri. Nah, Asep pun pertama kali bekerja di situ, dia mengamati kondisi sekelilingnya, dan dia membayangkan memang kalau malam kayaknya tempat itu terasa seram ya, karena luas dan kiosnya itu pasti sudah tutup, tidak ada yang menjaga lagi, dan di bagian belakangnya ada ruangan cukup luas. Di situ juga ada gudang, dan di sisi lainnya yang ke arah keluar dari ruangan belakang itu ada tempat untuk karyawan menginap tadi ya. Tapi dia berpikir paling tidak ada apa-apa di situ, dan dia memberanikan diri untuk tinggal di situ walaupun sendirian ya. Dan meskipun waktu diperiksa ternyata di belakangnya benar-benar ada kuburan.
dia tetap yakin atau meyakinkan dirinya insya Allah tidak akan ada hal-hal aneh di situ. Dan ketika dia berkenalan dengan karyawan-karyawan lainnya dan menceritakan bahwa dia akan tinggal dan tidur di situ pun, karyawan yang lainnya tidak terlalu mempedulikannya, tidak berkomentar apa-apa ketika itu. Nah, kejadian aneh mulai terjadi pas di malam hari itu. Jadi di malam tersebut Asep tidur di asrama tersebut, ya, di kamar yang disediakan tersebut, dan dia pun tidur seperti biasa karena keletihan, ya, tidur dengan nyenyak di situ. Nah, tetapi di tengah malam dia mendengar kawan-kawannya berkumpul semuanya di situ dan mereka ngobrol sangat ramai. Dia mau mengingatkan bahwa dia lagi letih dan lain sebagainya, kurang nyaman, ya, apalagi dia baru anak baru di situ. Jadi dia biarkan mereka ngobrol-ngobrol sepuasnya, dan si Asep ini tetap melanjutkan tidurnya di situ. Berusaha tidur dengan nyaman, ya, dengan nyenyak, dan berusaha menutup telinganya dan tidak mendengar suara gurauan dan obrolan-obrolan orang-orang di sekelilingnya ketika itu. Nah, waktu subuh dia pun terbangun dan dia melihat ternyata tidak ada kawan-kawannya lagi, ya, mungkin mereka telah pergi, pikir Asep ketika itu. Dia pun segera bangun dan mau keluar dari ruangan tersebut, ya. Tetapi dia terkejut dan baru menyadari bahwa semalam dia telah mengunci pintu ruangan tersebut. Jadi dia telah dia kunci dari dalam, dan ketika itu dia baru berpikir, jadi orang-orang yang semalam itu datang, bagaimana cara mereka masuk dan bagaimana cara mereka keluar, pikir Asep ketika itu. Tapi dia tidak terlalu mempedulikan, lalu membuka pintu kamarnya dan ke kamar mandi, berwudu, sholat ketika itu. Lalu beraktivitas seperti biasanya, memasak nasi, membuat lauk. Nah, ketika hari itu mereka bekerja, dia baru bertanya ke teman-temannya, siapa tadi malam yang datang ke asrama, ke tempat penginapan itu, dan bagaimana cara mereka masuk, kan dia sudah mengunci, ya, kok bisa masuk lalu keluar sambil mengunci dari dalam lagi, kok bisa-bisanya seperti itu, tanya Asep ketika itu. Dan ternyata teman-temannya ngomong mereka tidak ada sama sekali yang datang ke ruangan tersebut semalam. Jadi di ruangan tersebut tidak ada siapa-siapa semalam. Dan Asep pun berusaha bertanya dengan serius, dengan sungguh-sungguh, benar nggak tidak ada yang datang ke kamar? Nggak ada, kata teman-temannya, benar-benar nggak ada. Nah, ketika itu Asep mulai ketakutan, ya. Waduh, ini berarti ada apa-apa di sini. Akhirnya dia memaksa salah satu kenalan di situ, salah satu karyawan di situ yang dia rasa paling baik, yang dia tidak terlalu banyak bicara, ya, namanya Bagus. Dia paksa untuk menemaninya malam itu. Awalnya Bagus ini agak enggan, ya, tapi karena Asep benar-benar minta tolong, akhirnya dia mengatakan, ya udah, nanti aku temenin, tapi nggak tahu ya sampai jam berapa, yang penting kan kamu kalau sudah tidur kan sudah tenang, ya. Ya, kata Bagus, yang penting kata Asep, ya, yang penting temenin, ya. Ya. Nah, akhirnya malam itu Bagus benar-benar nemeni Asep dan dia tidur biasa, ya, tidur. Nah, di saat dia tidur ini, setelah mereka ngobrol dan mereka baring dan Asep tertidur, Asep ini terbangun di tengah malam karena mendengar
bunyi ngorok yang cukup keras ya. Jadi dia mendengar Bagus ini ngoroknya cukup keras dan dia sempat mengintip ke arah Bagus ya. Jadi Bagus ini tidur memunggungi Asep dan ngoroknya cukup keras. Nah, ketika itu Asep awalnya ingin membangunkan Bagus ya, karena ngoroknya cukup mengganggu, tapi karena dia sungkan, mungkin dia pikir Bagus juga cukup letih dan tidak mau mengganggu tidurnya dan merasa sungkan juga, akhirnya dia biarkan Bagus ngorok seperti itu. Dia pun hanya menutup telinganya. Dan akhirnya mereka tidur biasa sampai menjelang pagi, dan ketika Asep terbangun di pagi hari ternyata Bagus sudah tidak ada ya. Jadi dia pikir paling Bagus sudah pulang atau lagi keluar. Akhirnya dia keluar dan mencari-cari Bagus, ternyata juga tidak ada di sekeliling situ. Jadi dia mikir Bagus paling sudah pulang. Nah, hari itu ketika bekerja, Heru bertanya ya ke Asep. Heru ini teman sekos dengan Bagus, jadi Bagus ini ngekos bersama Heru. Nah, Heru ini bertanya, gimana semalam, tidak ada hal aneh-aneh kan, kata Heru bertanya ke Asep ya. Oh, tidak ada apa-apa semalam, tidak ada aneh-aneh, kata Asep ketika itu. Cuman temanmu itu ternyata ngoroknya keras banget ya, sampai ganggu tidurku. Lah emang sampai jam berapa di tempatmu tidurnya, kok sampai ganggu tidurmu? Ya sampai pagi, kata Asep ketika itu ke Heru. Heru pun terkejut mendengarnya, dan kata Heru, Bagus itu semalam itu tidur di tempatmu itu cuman sebentar. Jadi sekitar jam 12-an malam itu aku lihat dia sudah pulang ke kontrakan, ke kos-kosan. Jadi mustahil dia bisa ada di sana sampai pagi. Dan ketika diberitahu seperti itu, Asep ini tidak percaya ya. Alah, paling Heru ini mau mengerjai dia, mau menakut-nakuti dia, pikir Asep ketika itu. Dan dia tidak terlalu mengambil pusing hal tersebut. Nah, besoknya Asep ini kembali minta tolong ditemani Bagus, dan Bagus pun menemani seperti biasa. Dan tidak ada hal-hal aneh ya. Jadi kadang Bagus menemani sampai pagi. Kadang ketika Asep terbangun, Bagus sudah tidak ada. Tapi yang jelas tidak ada hal-hal janggal setelah itu. Sampai sekitar beberapa hari kemudian, Bagus ini ngomong akan ada acara dengan Heru ya, dengan teman-temannya. Jadi tidak bisa menemani malam itu. Dan ketika itu karena Asep sudah merasa berani dan tidak ada hal-hal aneh selama ini, beberapa hari ini, dia pun mengiyakan dan berani-berani saja ketika itu, dan merasa tidak akan ada apa-apa. Nah, akhirnya malam itu Asep ke kamarnya sendiri, menutup pintu seperti biasa, dan dia pun tertidur. Tetapi di tengah malam dia kembali mendengar suara orang ngorok ya, cukup keras orokannya. Ngorok cukup keras dan cukup mengganggu telinganya Asep, sehingga Asep terbangun dan tidak bisa tidur ya. Dia menoleh dan melihat di situ ada Bagus ya, tidur membelakangi dia. Dan dia tidak enak membangunkan. Hanya dia berpikir, loh ini Bagus katanya ada acara dengan Heru, kok tahu-tahu sudah di sini dan tidur di sini. Akhirnya ketika itu Asep keluar membuat kopi ya, duduk di teras
kamar tersebut sambil minum kopi sambil duduk-duduk karena dia susah tidur ya, karena Bagus ngorok seperti itu. Nah, ketika dia duduk-duduk ini, dia mendengar suara ramai-ramai di gudang ya. Jadi di situ kan ada gudangnya ya, di ujung satunya ada suara ramai-ramai di gudang, seperti aktivitas karyawan yang lainnya sedang beraktivitas di dalam gudang tersebut. Nah, ketika itu Asep bertanya-tanya, loh ternyata mereka di sini semua, ada acara apa mereka? Akhirnya Asep pun berjalan mendekati gudang tersebut ya. Dan ketika dia sampai di gudang ini, suara-suara tersebut tiba-tiba hilang. Dan lampu ternyata padam, lampu di dalam gudang itu. Seperti tiba-tiba dipadamkan ya. Dan ketika dia mau membuka pintu gudang, ternyata pintu tersebut digembok ya. Digembok dari luar. Nah, ketika itu Asep mulai berpikir ya, apa ini ada maling, karena dia sudah merasa tidak pernah ada gangguan hal aneh-aneh. Jadi ketika itu pikirannya langsung ke maling ya, bukan ke hal-hal yang gaib. Nah, karena dia merasa bingung apa yang harus dilakukan kalau benar-benar ada maling dan mereka ada di dalam sana dan telah mematikan lampu, mungkin mereka sembunyi dan lain sebagainya. Ketika itu dia segera menelpon temannya yang Heru ya. Jadi menelpon Heru karena Asep kan Bagus kan sedang tidur. Dia malas mau membangunkan dan dia langsung menelpon Heru ketika itu. Pakai telepon model lama itu ya, HP Sony Ericsson atau yang lain, pokoknya HP tahun-tahun itu ya, HP jadul. Nah, ketika dia menelpon si Heru ini, di situ yang mengangkat ternyata bukan Heru. Karena dia ketika itu panik dan tidak terlalu berpikir macam-macam atau berpikir ke Asep. Ketika yang mengangkat tidak terlalu berpikir Bagus ya. Ketika yang mengangkat Bagus, dia langsung mengatakan, "Gus, ini gimana? Di sini kelihatannya ada maling," kata Asep ketika itu. "Heru di mana?" kata Asep. "Oh, Heru lagi keluar, makanya aku yang angkat," kata Bagus ketika itu. "Lah gimana ini? Bisa datang ke sini secepatnya enggak?" "Oh, kalau sekarang nggak bisa karena kita ada acara," kata Bagus ya. "Coba telepon karyawan yang lainnya ya," ketika itu. Jadi ada karyawan yang lebih tua di situ, yang kata Bagus ketika itu lebih dekat tempatnya ke toko tersebut. Akhirnya Asep ini pun langsung menelpon orang tersebut. Dan ketika ditelepon, orang tersebut pun bertanya, "Gimana? Emang pintunya tergembok dari luar?" "Iya," kata Asep ketika itu. "Oh ya udah, kamu kembali aja ke kamar, nggak usah dipedulikan. Dulu waktu aku tidur di situ, itu hampir tiap malam mengalami kejadian seperti itu. Itu bukan manusia," kata orang ini. Dan ketika itu Asep ini shock ya, terkejut mendengarnya, jadi ketakutan dia. Dan ketika telepon ditutup, dia baru teringat kalau Bagus itu tadi tidur di kamarnya. Dan ketika dia menelpon itu tadi, waktu menelpon Heru, yang mengangkat Bagus ya. Jadi ketika itu dia merinding dan rasanya badannya sudah lemas ya. Dia langsung pengen lari dari tempat tersebut. Dia pun langsung berjalan cepat dan
tempat keluarnya itu harus melewati kamar tadi ya. Jadi dia berusaha tidak melirik lagi ke kamar tersebut dan berjalan dengan cepat keluar dari situ dan tidak berani masuk lagi ke dalam situ ya. Nah, akhirnya beberapa saat kemudian Bagus baru datang dan mereka pun tidur di kos-kosannya Bagus dengan Heru dan bercerita-cerita tentang kejadian semalam. Dan besoknya mereka pun bercerita ke orang-orang yang sudah lama di situ ya, dan mereka pun bercerita ternyata memang di situ itu emang nggak ada yang berani, intinya nggak ada yang berani tidur di kamar tadi karena banyak kejadian-kejadian aneh seperti itu sebelumnya. Makanya mereka banyak yang memilih ngekos ketika itu. Wallahu a'lam ya, cerita ini hanya cerita dari kenalan. Yang jelas ruangan yang sering dikosongkan itu memang biasanya disukai oleh bangsa jin ya. Apalagi di situ tidak pernah ada aktivitas ibadah sama sekali, itu makin menjadi tempat favorit bagi mereka untuk tinggal. Moga ini bisa memberikan manfaat bagi kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.